ʻIa ora na faʻahou ā tātou e hoa here mā i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī, i roto i te faʻanahoraʻa tuatāpaparaʻa nā tātou i te parau a tō tātou Atua, nā roto i te tuhaʻa o te haʻapiʻiraʻa Tāpati nei, tā ʻoutou atoʻa i mātau i te faʻaroʻo mai. E faʻahaʻamanaʻo noa ia tātou e haruharuraʻa teie tā tātou nō teie poʻipoʻi ʻāpī nei. E ʻia tauturu mai ā te Atua ia tātou i te faʻaroʻoraʻa i tāna parau, i te tuatāpapa ʻāmuiraʻa tāna parau, ʻia riro te reira mau parau ei tautururaʻa ia tātou tātaʻitahi i roto i tō tātou oraraʻa faʻaroʻo e tā tātou tiʻaturiraʻa i tō tātou Atua. ʻIa ora na ʻoutou atoʻa, nō nā motu atoʻa, e faʻaroʻo mai nei i te mau parau atoʻa, ʻoutou atoʻa e tūʻati mai nei nā niʻa iho i te tahua natirara, ʻia tauturu mai te Atua, e haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou pāʻatoʻa. Hou tātou e haere roa atu i mua, e ani na vau i tō tātou ʻorometua Noho, ʻia ʻōmua mai ia tātou nā roto i tō tātou pureraʻa mātāmua roa. Māuruuru. Pure tātou i te Atua, tō mātou Metua here, māuruuru nō te taime tā ʻoe e vaiiho ia mātou. ʻIa nehenehe mātou ʻia tuatāpapa i tā ʻoe parau, nā roto i te tahi mau manaʻo e vaiihohia mai nō mātou i teie poʻipoʻi. Arataʻi mātou i roto i te tuatāpaparaʻa, parahi mai tō ʻoe Vārua, e hōroʻa mai te vārua faʻatura nō mātou, e te māramaramaraʻa i tā ʻoe parau. Tā mātou ia pure, i roto i te iʻoa moʻa o Ietu. ʻĀmene. ʻĀmene. Māuruuru, māuruuru maitaʻi tō ʻorometua Noho nō tō tātou pureraʻa ʻōmuaraʻa nō te tuatāpaparaʻa nā tātou i teie poʻipoʻi nei. E nō reira, hou tātou e haere mai ai i niʻa iho i tā tātou tumu parau nō teie poʻipoʻi nei. E ani na vau i tō tātou ʻorometua Paul, tō ʻorometua Paul, e nehenehe ānei ʻoe e hōroʻa mai i te tahi mau manaʻo pūʻohuraʻa nō te haʻapiʻiraʻa tā tātou i hiʻo mai inanahi nei. Māuruuru maitaʻi. E, ʻoia mau, nō reira, ʻia ora na maitaʻi te taeaʻe Nevada, ʻia ora na pāʻatoʻa tātou i teie poʻipoʻi. Nō reira, tā tātou ʻīrava tāmau i taiʻo mai inanahi nei, ʻoia hoʻi, ʻīrava i arataʻi ia tātou i te roaraʻa o teie hepetoma, i roto ia Iona i te pene 1 ʻīrava 9. E, te pāhonoraʻa ia o Iona i niʻa i teie mau uiraʻa i uihia i niʻa ia Iona, faʻaʻite ra Iona e ʻāti Hepera ʻōna, tē mataʻu i te Atua, te Atua tei hāmani i te raʻi e te fenua, i te mau tai atoʻa, i te ʻite ra ia tātou ē, te tiʻaraʻa o Iona. E, i muri mai, ʻua hiʻo mai tātou i te parau i roto i te Mataio, te pene 12, terā ia roto i te ʻīrava 38 e tae atu i te ʻīrava 42, ʻoia hoʻi te fārereiraʻa a Ietu i te mau pāpaʻi parau, e te mau Pharisea, ʻoia hoʻi mau taʻo, mau feiā terā ʻaravihi i roto i te parau o te ture, mau feiā faʻaroʻo teie e arataʻi ra i te ʻĒtārētia i terā tau. Haere mai rātou nō te ui ia Ietu, ʻia faʻaʻite mai Ietu i te tahi temeio, temeio nā rātou, e ʻua ʻite Ietu ē, e ʻere terā te tumu tā rātou e hinaʻaro ra e haere mai e ui ia Ietu, tē hinaʻaro ra rātou e tuʻu ia Ietu i roto i te tahi tāmataraʻa, ē? E tē ʻite ra tātou ē, tē hōroʻa mai ra Ietu i te parau nō Iona. Iona, tei taorahia i roto i te miti, ʻo tei momihia te iʻa, toru mahana i roto i te ʻōpū o te iʻa, e tāipe te reira nō te parau nō Ietu Metia, e toru mahana i roto i te parau o te pohe, e i te mahana mātāmua faʻatiʻa mai nei te Atua iāna. ʻOia hoʻi, e faʻahōhoʻa terā nō te parau o te pohe, e te tiʻafaʻahouraʻa. E tē ʻite ra ia tātou i ʻō nei, te mana e vai ra i roto i teie nei, i tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia. Te tahi atoʻa manaʻo, e au ia tātou ʻia māramarama, ʻoia hoʻi te parau ia, i te pororaʻa a Iona, i te parau nō te tātarahapa i mua ia Nineve, e te parau ra ē, 40 mahana, taʻahi tumu ai te Atua, e tē ʻite ra tātou ē, ʻua tātarahapa te mau taʻata atoʻa mai te ariʻi, haere roa i te ʻanimara, te mau tamariʻi ʻua tātarahapa, e ʻua faʻaora te Atua ia rātou. ʻĀreʻa rā terā mau feiā ʻo tē parau ra e mau feiā faʻaroʻo rātou, ʻaita roa atu rātou i tiʻaturi ia Ietu. E te hōhoʻa ia, te manaʻo, te hōhoʻa ia o tā Ietu i rave, nō te pāhonoraʻa i te uiraʻa i uihia mai i te mau Pharisea, i te mau pāpaʻi parau ia Ietu. Te parau ia nō Iona, e nōna atoʻa teie parau. E tē ʻite ra ia tātou i teie mahana, mau taeaʻe, mau tuahine here, te itaraʻa o te ʻāʻau o teie mau taʻata. Nō reira, terā paʻi ia te tahi mau manaʻo rarahi, te taeaʻe Nevada, tā tātou i tuatāpapa mai inanahi nei. Māuruuru maitaʻi. ʻOia, māuruuru maitaʻi e te ʻorometua Paul, nō te reira mau manaʻo faʻahaʻamanaʻoraʻa iho ā i te tuatāpaparaʻa tā tātou i hiʻo mai inanahi nei. Tē haere nei tātou i niʻa iho i tā tātou haʻapiʻiraʻa nō teie mahana nei. ʻOia hoʻi, tē nā ʻō ra te upoʻo parau ē, hōʻē ʻohipa nō te tātarahapa. Tā tātou ia tumu parau nō te poʻipoʻi ʻāpī, e haere ʻāfaro noa atu i niʻa iho i te tahi mau uiraʻa mātāmua roa nā tātou e te ʻorometua Noho, i roto i te Iona te pene 3 ʻīrava 4, e aha paʻi te parau poro a Iona i faʻatae i tō Ninive, e e aha tei tupu i Ninive? E te tahi atoʻa uiraʻa, i roto noa i teie mau manaʻo, i roto i te Iona te pene 3, ʻīrava 5 e tae mai i te ʻīrava 10, nō te aha teie parau tohu e ʻaita i tupu? Māuruuru maitaʻi e te ʻorometua Noho. Māuruuru taeaʻe Nevada i niʻa hoʻi i te reira uiraʻa. Teie nei, mai tā tātou i tuatāpapa mai nei, i te parau o teie ʻoire, inanahi nei ʻua paraparau tātou i te parau nō Iona, i au i te piʻiraʻa tā te Atua e faʻatae iāna, tōna huru i mua i teie nūnaʻa ʻētene, te ʻino o teie nūnaʻa i mua i te nūnaʻa o Iona, e te Atua tā Iona e haʻamori ra, tōna manaʻo i mua i teie nūnaʻa ʻētene, tā Iona e manaʻo ra e au hoʻi ia rātou te pohe, e te manaʻo o teie Atua ra, hōroʻa ia te hōʻē fānaʻo nō rātou, nō te mea ʻua tātarahapa rātou. Teie nei, ʻia hoʻi anaʻe mai au i roto nā mua i te Iona i te pene 1, i te ʻīrava 1, e te ʻīrava 2, e taiʻo atu vau, ā. Tē nā ʻō ra, e tae mai ra te parau a Iehova ia Iona a Amitai ra, nā ʻō mai ra. ʻA tiʻa, ʻa haere i te ʻoire rahi ra i Nineve, e tiʻaoro atu, ʻua tae roa mai tō rātou ʻino i mua i taʻu aro nei. Terā, tei roto tātou i te Iona i te pene 1, i te ʻīrava 1, i te ʻīrava 2. Tē faʻaue nei te Atua ia Iona i te taime e tiʻa i niʻa, e haere atu i te ʻoire rahi ra i Nineve, e tiʻaoro atu ia rātou, mā te parau ia rātou ē, tō ʻoutou ʻino, ʻua tae i mua i te aro o te Atua. E mai tā tātou i parau nei inanahi nei, hōʻē nūnaʻa teie, e ʻaita rātou i ʻite i teie Atua tā Iona e haʻamori nei. Hōʻē nūnaʻa ʻē roa teie, haʻamoriraʻa ʻē roa tāna, tiʻaturiraʻa ʻē roa tāna. Iona rā, māʻiti te Atua iāna, hōroʻa te Atua i teie, parau tātou ē, teie tuhaʻa ʻohipa i roto i tōna rima, ʻia nehenehe ʻōna e taʻitaʻi i te parau o teie Atua i mua i teie nūnaʻa, e ʻaore ʻo rātou i hiroʻaraʻa i te parau o teie Atua e hiʻo mai nei ia rātou. ʻA tahi, ʻa piti, hoʻi mai tātou i roto i teie tuhaʻa nā tātou i teie poʻipoʻi, i roto i te Iona i te pene 3, te ʻīrava 3 e te 4. Haere Iona i niʻa, haere atu ra i Nineve, i tā Iehova i parau mai ra. E ʻoire rahi roa Nineve, e toru ia mahana e ʻati ai. ʻĪrava 4, tāmata atu ra Iona i te haere nā roto i taua ʻoire ra, hōʻē aʻera mahana i te haereraʻa, ʻua tiʻaoro atu ra, nā ʻō atu ra. E piti tāʻu mahana toe, e taʻihi-tumu-hia ai Nineve. ʻIa hoʻi anaʻe tātou i roto i te parau paʻi tā te Atua i parau ia Iona, i roto i te Iona i te pene 1. ʻA tiʻa, ʻa haere i te ʻoire rahi ra ia Nineve, e ʻa parau atu ia rātou ē, tō ʻoe ʻino, ʻua tae mai i mua i taʻu aro. ʻAita te Atua i parau i hōroʻa ai te parau e taiʻo mahana. ʻAita te Atua i parau ai e 40 mahana e toe i reira e taʻahi-tumu ai. I roto i te Iona i te pene 1, mea māramarama maitaʻi, mea raʻaraʻa maitaʻi te parau a te Atua. Iona, ʻa tiʻa i niʻa, haere i Nineve, ʻa parau ia rātou, tō ʻoe ʻino, ʻua tae mai i mua i tōʻu aro. Faʻaiʻo. Haere anaʻe mai tātou i roto i te pene 3, nā Iona noa teie. E tē taʻa ra tātou e manaʻo taʻata teie e haʻuti nei i teie taime, nō te mea i roto i tā tātou ʻīrava, ʻaita hōʻē aʻe taime te Atua i te hōroʻaraʻa i te parau nō te hōʻē, parau tātou e hōʻē taiʻo matahiti, hōʻē taiʻo mahana. Nō te reira Ietu i parau ai i roto i te Mātaio pene 24, ʻāreʻa te reira hora, e te reira mahana, ʻaita ʻōna i ʻite, ʻaita atoʻa te mau merahi i ʻite, tāʻu Metua anaʻe rā tei ʻite. E piti ʻohipa ʻaita i faʻaʻitehia i te taʻata. Te parau nō te hora o te pohe e haru ai iā ʻoe, e ʻaore rā te parau nō tō Ietu hoʻiraʻa mai. Mea pāpū rā ē, tē ora nei tātou i roto i te mau hora hopeʻa o te ʻāʻamu o tō tātou ao, nā vai i parau ia tātou, e tō Iehova e parau ra. Nā te parau a te Atua i tūrama i tō tātou ʻāʻau, i faʻaʻuta ai tātou i tō tātou tiʻaturiraʻa i te parau i pāpaʻihia, e te mea hoʻi ē ʻua pāpaʻihia, ʻua riro ia te reira e mōrī arataʻi i tō tātou haereʻa i roto i te anotau hopeʻa. Maoti te tūramaraʻa te parau tohu, ia tātou i ʻite e tātou ē, teie mahana tei te tāpoʻi ʻāvae tātou, e tē vai ra te hōʻē mahana, e faʻaoti hope roa te Atua i te ʻāʻamu o tō tātou ao. Teie nei, i reira tātou e māramarama ai, ʻia ʻite e parau tā ʻoe e parau ra ē, nō te aha ʻaita teie parau tohu i tupu. Nō te mea e hāmani atoʻa te taʻata i tāna, ʻeiaha tātou e manaʻo ia Iona i te taime, ʻaita ʻōna i tuʻutuʻu ra i tāna, ʻoia. Tē tuʻutuʻu ra ʻōna i tāna. Terā 40 mahana e ʻere nā te Atua i parau. Nāna iho ā teie. Nō te mea teie taime, ʻua oti, ʻua ruaʻihia mai ʻōna e rāpae i teie iʻa rahi. ʻŌpua atu ʻōna e pau te tāponi. Piʻiraʻa te Atua iāna haere i Nineve, horo atu ra i Taretita. Mauraʻa mai Taretita i roto i te ʻōpū o te iʻa. E tae ra hōʻē taime, ʻaita e rāveʻa faʻahou, ruaʻihia mai nei rāpae. E te ruaʻiraʻahia mai rāpae, hoʻi hoʻi ʻoe roa i tā ʻoe ʻohipa. Nō reira, e pau tā tātou e horo, mai tā Tāvita i parau. ʻIa haere ʻoe i te teiteiraʻa o te mau mouʻa, tei reira ʻoe. ʻIa horo ʻoe i roto i te hōhonuraʻa o te moana, tei reira ʻoe. ʻIa haere ʻoe i terā vāhi, tei reira ʻoe. I hea vau e moʻe ai i tō ʻoe aro? ʻAita hōʻē mea moʻe mai i te aro o te Atua. Teie nei, i ʻō nei rā i roto i te parau tā tātou, tē māramarama nei tātou ē, te parau nō Nineve i mua i te mata o te Atua, tā Iona e haʻamori nei, tā Iona e tiʻaturi nei, tā tātou atoʻa. Hōʻē ia Atua tē hinaʻaro ra i te faʻaora ia rātou. ʻUa haʻavāhia rātou, ʻeiaha nō tā rātou haʻapaʻoraʻa, e ʻere nō tā rātou tiʻaturiraʻa, nō te ʻino rā tā rātou e faʻatupu ra i tō rātou oraraʻa pae mōrare. Te reira te mea e faʻatupu ai te reira. Nō te mea ʻua taiʻo ra tātou inanahi nei i roto i te Iona i te pene 1 i te ʻīrava 9. Tē parau ra Iona, e tōʻu Atua, terā ia Atua tei hāmani i te raʻi, te tai, e te mau mea atoʻa i roto ra. Teie nei, e ʻere ia te hōʻē Atua nō te ʻāti Hepera noa, e ʻere te hōʻē Atua nō te hōʻē nūnaʻa faʻaroʻo taʻa ʻē noa aʻe, e Atua rā teie nō te mau fenua atoʻa, nō te mau ʻōpū atoʻa, nō te mau reo atoʻa. E ʻere atoʻa te here a Nineve i te parauraʻa e te ʻore e haʻamori ia Iehova. Te hāmani ʻino ra rā i te taʻata. Teie nei, haʻapiʻiraʻa rahi te tātou, ʻeiaha e moʻe tātou i ʻō nei, e nūnaʻa ʻētene teie. Pupu taʻata teie, ʻaore ʻo rātou hiʻoraʻa, hiroʻa Atua, i roto i te Atua tā Iona e haʻamori nei. ʻUa māʻiti rā te Atua i te hōʻē taime. Nō te mea, ʻoia, e Atua ʻoia nō te mau fenua atoʻa, e ō atoʻa ai ʻo Nineve i roto. E Atua ʻoia nō te mau ʻōpū atoʻa, e ō atoʻa ai ʻo Nineve i roto. Tē ʻite ra tātou ē, ʻaita teie Atua e hinaʻaro ra e haʻapaʻo noa i te tahi noa nūnaʻa, ʻaore e haʻapaʻo noa i te tahi noa reo, haʻapaʻo noa i te tahi ʻōpū, hōʻē rā Atua teie e hinaʻaro ra e haʻapaʻo i tō te ao. I mua i tā rātou mau peu, te reira te vāhi te Atua i te hinaʻaro ra e tātāʻi. E nāhea te Atua e tātāʻi i te reira nātura, te reira huru, noa atu te ʻino e vai ra i roto ia Nineve, ʻua ʻimi te Atua i te mau rāveʻa atoʻa, ʻia nehenehe teie nūnaʻa ʻia fāriu, e ʻia nehenehe rātou ʻia faʻaruʻe i te ʻino, e ʻia māʻiti iāna, ei Atua, ei Faʻaora nō rātou i roto i tō rātou oraraʻa. Te tahi ia manaʻo, tē nehenehe e parau atu i teie taime, i niʻa iho i teie nūnaʻa nō Nineve, hōʻē Atua teie tē hinaʻaro ra i te faʻaora ia rātou, noa atu ā ʻaita teie nūnaʻa i ʻite ʻo vai rā ʻoia, hōʻē rā Atua teie tē hinaʻaro ra e haʻafātata i pīhaʻi iho i te mau nūnaʻa atoʻa, ʻo tē hinaʻaro e fāriʻi i te ora, e te maitaʻi tāna e hinaʻaro ra e hōroʻa mai. Māuruuru. ʻOia, māuruuru maitaʻi te ʻorometua Noho nō te reira mau pāhonoraʻa tā ʻoe i hōroʻa mai ra. ʻIa au hoʻi i tā tātou tuatāpaparaʻa nō te poʻipoʻi nei, te tahi atoʻa manaʻo, tē vai ra terā manaʻo piʻiraʻa tā te Atua ia Iona ʻia poro i Ninive. Nō te mea ʻua tae roa tōna ʻino i mua i te aro o te Atua. E, i ʻore ai e tupu faʻahou, te manaʻo o te Atua e taʻahi tumu roa hoʻi ia Ninive. Terā rā, ʻaita te reira parau i tupu faʻahou, nō te aha, nō te mea, ʻua tātarahapa tō Ninive. Hōʻē atoʻa ia nō tātou i teie mahana, mai te peu tei roto nō tātou i tō tātou ʻino i te pārahi noa ra, e au ia tātou ʻia hoʻi i te Atua ra, e au ia tātou ʻia tātarahapa i tā tātou mau hapa atoʻa e rave nei, e ʻia hoʻi tātou i te Atua ra. Tō te Atua ia hinaʻaro, e Atua aroha teie, mai tā tō tātou ʻorometua Noho e faʻahiti ra, ʻaita te Atua e māʻiti noa aʻe i te huru o te nūnaʻa taʻata nei, ʻaita roa, ʻua here te Atua i te mau taʻata atoʻa i roto i te ao. Nō reira, tē haere tātou i mua e te ʻorometua Paul, i roto i te tahi taiʻoraʻa nā tātou i te ʻApotarupo pene 14, ʻīrava 12. ʻApotarupo pene 14, ʻīrava 12. ʻIa au paʻi i te mau poroporo hopeʻa e faʻataehia nei i roto i te ao hara, e aha te mea e haʻafifi iāna e ʻore ai ʻoia e ora. Te ʻorometua Paul. E, ʻoia mau, māuruuru maitaʻi i tā tātou uiraʻa, māuruuru atoʻa i tā tātou ʻīrava i te roto ia terā ʻApotarupo i te pene 14, ʻīrava 12, te reira tā tātou uiraʻa, te reira te ʻīrava. Te reira. Ok. Teie nei, i hoʻi mai tātou i roto i te ʻīrava nā tātou, ʻīrava mātauhia teie ia tātou, teie te faʻaʻoromaʻi o te feiā moʻa tei haʻapaʻo i te ture, e te faʻaroʻo o Ietu Metia. E ʻite ra ia tātou ē, ʻia au i te reira uiraʻa tā ʻoe, teie nei, terā mau feiā e parauhia ra i ʻō nei, te toeʻa, ʻoia hoʻi, rātou ia tei haʻapaʻo i te ture, e te faʻaroʻo i roto ia Ietu Metia. E tē ʻite ra ia tātou, ʻia faʻahoʻi mai tātou i roto i terā manaʻo, ʻia arataʻi maitaʻihia mai tātou i te ʻorometua Noho, nō Iona, tē ʻite ra ia tātou i ʻō nei ē, i roto i te taime rātou e fāriʻi i te hinaʻaro o te Atua, ʻua faʻaora te Atua ia rātou. E tē ʻite ra ia tātou i terā mana, ā? Teie nei, nāfea te Atua i te faʻaoraraʻa ia tātou i teie mahana, te haʻapaʻoraʻa i tōna hinaʻaro. E nāfea tātou i te haʻapaʻo i tōna hinaʻaro, te haʻapaʻoraʻa ia i te aha, i te ture a te Atua, i te parau fafau a Ietu Metia. E nei rā, ʻia hoʻi anaʻe mai tātou i roto atoʻa i te tahi ʻīrava nā tātou, te taeaʻe Nevada, terā ia i roto i te ʻApotarupo i te pene 18. ʻApotarupo i te pene 18, e piʻiraʻa teie nā te Atua i te mau taʻata atoʻa, e haere mai i rāpae ia Papuronia, e parau paʻi tātou ē, ʻua hiʻa ʻo Papuronia. Papuronia, te tahi ʻāmuitahiraʻa o te mau faʻaroʻo, o te mau faʻaroʻo taiva, tei haʻapiʻi i te haʻapiʻi hape ra i te parau nā te Atua. E tē ʻite ra tātou i ʻō nei ē, ʻua ʻā parau, tāna i parau ia Iona ē, e parau atu e tātarahapa, ʻua atoʻa ia parau i roto i te ʻApotarupo i te pene 18, e te parau ia tei hōroʻahia i roto ia Iona i te anotau hopeʻa tātou i teie mahana, ʻoia i terā ia mau feiā tei haʻapaʻo i te ture, e te tiʻaturi, e te haʻapaʻo atoʻa i te faʻaroʻo i roto ia Ietu Metia, te parau tā te Atua hinaʻaro ra ia tāua i teie poʻipoʻi, faʻaʻiteraʻa i terā mau taʻata ē, haere mai i rāpae ia Papuronia, ʻia ʻore tātou ʻia pohe i te pohe o Papuronia. Ana, te hinaʻaro terā o te Atua tōna auraʻa, hōroʻa faʻahou mai ra te Atua ia ʻoe, i te fānaʻo, ʻia hoʻi mai i rāpae, te fānaʻo, hoʻi faʻahou mai, ʻia haere mai tātou i te Atua ra, hoʻi i te Atua ra, Ioera i te pene 2, te piʻiraʻa tā te Atua i parau ia Ioera, e piʻi i tōna nūnaʻa, ʻa hoʻi i te Atua ra, e ʻō nei, te parau ra te ʻīrava nā mua roa e haere mai i rāpae ia Papuronia, e te parau ra tātou ē ʻo Papuronia, terā ia ʻāmuitahiraʻa o te mau faʻaroʻo taiva, tē haʻapiʻi nei i te mau taʻata atoʻa, i te haʻapiʻiraʻa hape, e tē piʻi nei te Atua ia tāua i teie mahana ē, haere mai i rāpae, e ʻoia hoʻi, e reo atoʻa teie e faʻaroʻohia nō roto mai te raʻi, e piʻiraʻa rū teie, i te parauraʻa i te taʻata ē, i te pupu taʻata o te Atua nō te mea, mau taʻata anaʻe tātou nō te Atua, mau taeaʻe, mau tuahine here. I aroha mai te Atua i tō te ao, e ʻua tae roa i te hōroʻa mai i tāna tamaiti. Nō reira, te aroha o te Atua nō tātou, mai te peu e parau tātou e 9 mīria rahiraʻa taʻata i roto i teie nei ao, nā ʻō ia tātou i te parau ē, te aroha o te Atua nō tātou pauroa, ʻaita te Atua e here i te hara, ʻua here rā te Atua i te taʻata hara, tē taʻa ra ia tātou e tē parau mai ra te Atua iāʻu, ia ʻoe, ia tāua i teie pō, ia tātou i teie poʻipoʻi, ʻia haere mai i rāpae ia Papuronia, tōna auraʻa ʻo Papuronia, e hara te reira. Haere mai tātou i rāpae, ʻia ʻore tātou ʻia pohe i te pohe o Papuronia. E ʻite faʻahou ra tātou ē, ʻāʻamu nō Iona, ʻoia ia parau nehenehe roa nō tātou i teie mahana. Tātarahapa, tātarahapa te nūnaʻa, ʻua hoʻi mai. Pauroa te mau taʻata e ora ra i roto ia Nineve, faʻaorahia, faʻaorahia rātou e te Atua. Taʻa ra ia tātou i te maitaʻi rahi o tō tātou Fatu Ietu Metia. E te parau ia tā Ezekiela e parau ia tātou, ʻia tae anaʻe tātou i roto i te Ezekiela, i te pene 33, e parau ra Ezekiela ē, ʻaita te Atua e hinaʻaro i te pohe o te hōʻē noa aʻe taʻata. ʻIa roaʻa pāʻatoʻa ra ia tātou i te aha, te tātarahapa. Hoʻi i te Atua ra, te ʻohipa ia ʻo tei tupu i roto i te tau Nineve, te ʻohipa atoʻa ia tei tupu i roto i tō tātou oraraʻa. Nō reira e piʻiraʻa teie Nevada, ia tātou i teie mahana ē, e hoʻi anaʻe i te Atua. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru, māuruuru maitaʻi, e te ʻorometua Paul, nō te reira mau pāhonoraʻa atoʻa tā ʻoe e hōroʻa mai ra i mua ia tātou. Haere ia tātou i mua i roto i tā tātou mau uiraʻa. I roto i te parau nō Nineve, ʻia au i te piʻiraʻa a te Atua ia Iona e haere i ʻō i Nineve, ʻia porohia te parau nō te taʻahitumuraʻa a te Atua i te ʻoire nō tō rātou ia ʻino. Teie nei te uiraʻa, pauroa ānei rā hoʻi te mau parau tohu, ʻua ʻite tātou ʻaita te parau tohu i tohuhia e te Atua i tupu i Nineve nō te mea ʻua tātarahapa rātou. Teie nei rā, pauroa ānei rā te mau parau tohu atoʻa eʻita ʻōna i tupu mai teie i tupu i Nineve, ʻaore rā, tē vai ra hoʻi te mau parau tohu eʻita roa e nehenehe e taui i te reira mau parau i tohuhia mai e te Atua, e te ʻorometua Noho. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi i te reira uiraʻa tā ʻoe i hōroʻa mai nei, tā Nevada. ʻOia mau, tē vai ra te mau parau tohu i tā ʻoe parau ihora, ʻia ʻite ʻāʻamu o Nineve, te faʻaararaʻa e te Atua e haere ʻa parau ē, tō rātou ʻino ʻua tae mai mua iāʻu. ʻAita paʻi te Atua e hōroʻa i te hōʻē tāʻotiʻaraʻa i te reira taime. Tō te Atua e hinaʻaro, terā taime tāna e parau ra, ʻia nehenehe te taʻata e faʻaruʻe i te ʻino i hoʻi mai iāna ra. E te reira te vāhi tā tātou e māramarama maitaʻi atu i roto i teie parau. E ʻere paʻi i roto i terā faʻanahoraʻa, e haere noa mai te Atua e tītoʻo mai i tā ʻoe hara, e ʻoti i reira ʻōna e parau mai ai iā ʻoe ē, e aha atu ra. ʻAita, vaiiho atoʻa mai ra ʻōna hōʻē fānaʻo iā ʻoe, ʻia nehenehe ʻoe ʻia ʻimi i te rāveʻa, ʻia faʻaruʻe i terā, nō te mea i te parau mau, ʻAita e mea ʻore i tiʻa i te Atua ʻia rave. Te mea ʻore i tiʻa i te taʻata ʻia rave, i tiʻa i te Atua ʻia rave. Hōʻē rā ʻohipa e vai ai te pūai ʻore i roto i te Atua, maoti rā tā tātou ïa māʻitiraʻa. I roto i tā tātou mau faʻaotiraʻa, i ʻō eʻita te Atua e nehenehe e haʻuti. Nehenehe rā te Atua e taui i tāna parau, nehenehe te Atua e taui i tōna huru, e tōna manaʻo mai te peu ē, e hoʻi mai te taʻata iāna ra. Teie nei rā, ʻia hiʻo anaʻe tātou i te parau o te ʻāʻamu o tō tātou ao, eʻita te reira parau atoʻa e nehenehe e faʻaoti, nō te mea e tauihia, nō te mea ʻua tae ʻōna i tōna hopeʻa. ʻUa tupu, ʻua tiʻa mai te pātireia o Metai, ʻua tiʻa mai te pātireia o Papuronia, o Herene, o Roma, teie mahana tei ʻō nei tātou i te taupoʻe ʻāvae. E riro ïa tātou i te parau ē, eʻita te reira parau tohu e tupu, nō terā ʻōfaʻi i maʻiri mai, ʻaita i rima i te tāpeʻa iāna. Nō reira, tē vai ra te mau parau tohu, tē vai ra te mau parau tā te Atua i parau, e hiʻo ʻoia i te tupuraʻa o te ʻohipa, e hiʻo ʻoia i te ʻāʻau o te taʻata, e hiʻo ʻoia i te feruriraʻa o te taʻata, e hiʻo ʻoia i te nātura o te taʻata, i roto i tāna māʻitiraʻa. Mai te peu e nehenehe te Atua e ʻimi hōʻē rāveʻa ē, tō i te parau mau, te taime te Atua e parau ai, e te mahana ʻōroʻa mua e pohe. Tō i te parau mau ʻĀtamu tei pohe. Rāua ʻo Eva. Teie nei rā, ʻua ʻite tātou ē, ʻua faʻataʻa te Atua i te hōʻē tāraʻehara, e mono ra i te pārahiraʻa o te taʻata, ʻia nehenehe te taʻata ʻia tiʻamā mai. Teie nei, tē vai ra te mau parau tohu e nehenehe te Atua e faʻatupu i tōna hora mau, e tōna taime, tē vai ra, mea tahi nehenehe tiʻa i te Atua ʻia taui. Nō te aha, nō te mea ʻōna te Fatu, ʻōna te faʻatere, nāna e mana ra i te mau mea atoʻa. E tē vai ra te mau parau tohu, te tahi mau taime anaʻe, ʻaita e tae atu ra i tōna taime, ʻua haʻamata ana tātou i te parau. Haʻamata ana tātou i te faʻatiʻaturi ē, ʻua tupu. E te reira, te fifi atoʻa te reira e au tātou e haʻapaʻo maitaʻi. Nō te aha, nō te mea, i roto i te ʻOhipa i te pene 1, te taime te reira e fā mai Ietu i pīhaʻi i tāna mau pipi, e tē parau ra Ietu ia rātou ē, ʻeiaha e faʻaruʻe ia Ierutarema, pārahi noa ʻoutou i roto ia Ierutarema, e tīaʻi ʻoutou i tā te Metua e fafau mai, maoti rā te Vārua Maitaʻi. I ui aʻe nei te mau pipi, i teie mahana ʻoe e faʻahoʻi mai ai te hau i ʻĪteraʻera nei? E aha te auraʻa o teie parau, tē hinaʻaro ra rātou e parau ai ē, teie ānei te mahana, eʻita mātou e pārahi i raro aʻe i te tītīraʻa a Roma? Nā ʻō mai nei Ietu ē, ʻāreʻa te reira mahana e te reira hora, e ʻere ïa nā ʻoutou. Nā tāʻu Metua ïa te reira. Teie nei, nō te haʻapāpū ia tātou ē te parau tohu, e hora tōna, e taime tōna. Teie nei, vaiiho tātou i te parau tohu ʻia haere i tōna tupuraʻa, tātou rā, nō te reira te Mataio pene 24. E tāpaʻo faʻaararaʻa noa terā. Te Mataio pene 25, te reira te faʻaineineraʻa o te hōʻē teretetiano. Hōroʻahia mai nei te parau nā Paretenia 10, e pae maʻi maʻamaʻa, e pae maʻi paʻari. Tei hea tātou i te vairaʻa? Te parau tohu, mōrī tāpaʻo terā e faʻaara mai ra ia tātou ē, terā te ʻohipa e tupu, terā te tupu mai muri iho, terā te ʻohipa e fā mai muri iho. Te reira rā, ʻaita ʻōna e tīaʻi mai iā ʻoe. Haere hoʻi ʻōna i tōna tupuraʻa. E hora rā tōna. E ʻere rā, ʻeiaha rā vau e faʻatano i te parau tohu i roto i tāʻu hora, i roto i tōʻu taime. Nō te mea e ʻere nāʻu te reira. Tōʻu rā taʻatoʻaraʻa, ʻia nehenehe ʻia pārahi ineine noa i te mau hora atoʻa, nehenehe ïa e tae mai ai. Nō te reira te parau te rāmepa, te parau nō te hinu, hōroʻahia mai ai, te vai tūtanuraʻa tō tātou taʻatoʻaraʻa i te parau a te Atua, e te arataʻiraʻahia tātou i te Vārua Maitaʻi. ʻIa ora anaʻe tātou i roto i te reira faito, te mau tāpaʻo, te mau parau tohu, eʻita tātou e mataʻu. ʻUa riro rā te reira ei haʻapāpūraʻa i tō tātou tiʻaturi i roto iāna ē, ʻua fātata mau tātou i te tāpae i te fare. Nō reira, te tahi ā manaʻo tā tātou e nehenehe e tāpeʻa mai, parau mau, ʻua faʻaarahia nō Nineve, ʻua tohuhia, ʻua parauhia, ʻia ʻore ʻoe e fāriu, e pohe ʻoe. Teie nei, ʻua fāriu teie nūnaʻa, e te reira te vāhi tā Iona i mataʻu, ʻo te fāriu teie mau taʻata, e ʻua ʻite ʻōna i tōna Atua ē, tātarahapa anaʻe te hōʻē nūnaʻa, faʻaruʻe anaʻe te hōʻē taʻata i tāna hara, tōna ʻino. ʻUa maitaʻi roa ïa i te Atua, nō te mea te reira tāna hinaʻaro. ʻUa haʻapāpū Ezekiela e ʻore te Atua e māuruuru i te pohe o te taʻata ʻino. Tō te Atua hinaʻaro, ʻia nehenehe te taʻata e faʻaruʻe i te ʻino, ʻia haere mai, mai tā Petero i parau, Petero 2, pene 3 i te ʻīrava 9, ʻaore roa te Fatu i faʻaroaroa i tāna ra parau, mai tā te tahi pae ra e parau ra e faʻaroaroa. Faʻaʻoromaʻi rahi rā tōna, e ʻaore hinaʻaro ʻia pohe te hōʻē, ʻia roaʻa pāʻatoʻa rā te tātarahapa. Te reira ïa te vairaʻa o tō tātou parau i teie mahana. Tūraʻi te taʻata ʻia māʻiti i te māʻitiraʻa tano. Tūraʻi te taʻata e māʻiti i te Atua. ʻIa nehenehe atoʻa rātou ʻia faʻariro ia Ietu mai tā Toma i parau ē, ʻo ʻoe taʻu Atua, e ʻo ʻoe taʻu Fatu. Te tahi ā manaʻo. Taeaʻe Nevada, māuruuru. Māuruuru, māuruuru maitaʻi tō ʻorometua Anoho, nō te reira mau pāhonoraʻa, manaʻo atoʻa, faʻaitoitoraʻa tā ʻoe e hōroʻa mai ra. Nō tātou, e hōroʻa ana vau i te manaʻo pūʻohuraʻa i tō tātou ʻorometua Paul, tau miniti i toe nō tātou. Hou rā hōroʻa atu i te tahi mau manaʻo, hinaʻaro nei au e faʻatae ai te tāpaʻo o te aroha i ʻoutou atoʻa e faʻaroʻo mai ra, e mātaʻitaʻi mai ra i te faʻanahoraʻa, e nehenehe te Atua e tauturu mai, e ʻia faʻaitoito mai ia tātou i roto i tō tātou oraraʻa faʻaroʻo. Nō reira, tō ʻorometua Paul, te tahi mau manaʻo poto noa nō te ʻōpaniraʻa i tā tātou faʻanahoraʻa, e faʻaoti roa mai ai tō tātou pureraʻa. Māuruuru maitaʻi. ʻAita te manaʻo poto, manaʻo hoʻi ia i arataʻihia mai i te mau parau atoʻa faʻahiahia nō tātou i teie poʻipoʻi, ʻoia hoʻi terā ia piʻiraʻa i roto i te Mataio, te pene 12, ʻīrava 41, ʻoia hoʻi terā ia mau taʻata tē faʻaroʻo i te piʻiraʻa a te Atua ʻia haere mai, faʻaorahia rātou. I roto i te ʻApotarupo, i roto i te Ruta i te pene 19, ʻīrava 10, ʻoia hoʻi ē, tē taʻa ra ia tātou, teie paʻi ia taʻata ʻo Tataio, Tataio tei fānaʻo i te ora, nō te mea ʻua tomo roa Ietu i roto i tōna ʻutuāfare, Ruta i te pene 19, ʻīrava 10, haere mai nei te tamaiti a te taʻata nei ʻimi te moʻe e faʻaora, ʻua haere roa te Atua i roto i te oraraʻa o Tataio e faʻaorahia. E i te ʻApotarupo i te pene 18, ʻīrava 4, terā ia piʻiraʻa i te Atua e haere mai tātou i roto i te ʻānoʻiraʻa. ʻOia hoʻi Pāpera i terā tau, Papuronia i teie mahana, ʻānoʻiraʻa, ʻoia hoʻi e ʻaroraʻa i te hinaʻaro o te Atua, tē piʻi mai ra te Atua ia tāua e haere mai rāpae. ʻApotarupo i te pene 14, ʻīrava 12, e ʻite ra ia tātou ē, ʻoia hoʻi terā ia mau taʻata ʻo tei haʻapaʻo i te ture, e te faʻaroʻo i roto ia Ietu Metia, e faufaʻa te reira i roto i tō tātou oraraʻa. Nō reira, terā ia te tahi manaʻo pūʻohuraʻa, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou pāʻatoʻa, i roto i tā ʻoe māʻitiraʻa. ʻAita te Atua e hinaʻaro i te pohe, hinaʻaro rā te Atua i te ora. Nō reira, māʻiti anaʻe i te ora, tei iāna rā te tamaiti, tei iāna atoʻa rā taua ora. Pure tātou i te Atua. E tō mātou Metua maitaʻi, haʻamāuruuru nei ā mātou ia ʻoe te Atua i teie poʻipoʻi, māuruuru nō teie parau mau tā ʻoe i hōroʻa mai, mai roto mai i tō ʻoe ra mau tāvini, te piʻiraʻa, te parauraʻa, te faʻaotiraʻa, i roto ia te taʻata tātaʻitahi e tō mātou Fatu. E hinaʻaro nei rā mātou e pure, te mana o te Vārua Maitaʻi e arataʻi maitaʻi i tā rātou faʻaotiraʻa. ʻIa nehenehe rātou ʻia parau atoʻa mai tā Iosua i parau, ʻāreʻa vau e tōʻu nei ʻutuāfare, e haʻamori mātou i te Atua parau mau. Nō reira e tō mātou Fatu, e parau mau anaʻe te reira. Nō reira haʻamaitaʻi ʻoe ia mātou i roto i tā mātou faʻaotiraʻa, māuruuru ā te Atua nō tā ʻoe parau mau. Haʻamaitaʻi ʻāmui ʻoe ia mātou i te iʻoa maitaʻi o tō mātou Fatu ʻo Ietu. ʻĀmene.